Gente, este teclado que tengo aquí es el Redragon Phantom K629, el cual es un teclado TKL 75%, y es que posiblemente sea uno de los mejores keyboards mecánicos que tiene la marca Redragon. Y si quieres saber todo al detalle sobre este excelente teclado, no te despegues de la pantalla, además de ser muy barato también, vamos, prácticamente un calidad-precio. Este video estará dividido en 3 secciones. Primero el unboxing para que vean qué pueden encontrar a la hora de adquirir el de ustedes. Luego la review donde hablaré con detalle pues de este producto, obviamente. Y por último mi opinión sobre qué tal es, si vale la